Mapay nga adlaw mga kabugtuan ko, kakatakloban pagstoryahan natin yan kung paano paghimuhin QR code gamit lang aton cellphone at iba nga mga gadget. Ang Tacloban City nagre-required in scan system and digital platform para mamaya kita COVID-19 contact tracing. Ito po iktik ang opisinahan Tacloban City nga aton makikita din aton emergency response mobile application an aton labubuhaton mag-contact la kita, mag-download la kita inila sumalahan data safe nga Republic Act 10173 nga safety ini nga aton paghihimuon. Una nga ibubuhaton magparehistro la kita hini nga mga website nga aton makikita di screen gamit an aton mga cellphone nga nakakonekta wifi o mobile data. Ang aton mga gamit la ang mga Android phones, tablet o mga iOS o mga ibang telepono o cellphone na ginagamit naton. So ganan mga iPhone pwede gyapon ito naton gamiton. So download lang naton nga hindi din nga ato makikita screen o website nga nan mga requirements sa mo ini pag Android nga ni may 6 nga to 10 nga Android nga 10 megapixel nga resolution na iyong mga camera sa cellphone. I-download na nato ng paparehistro kita hindi din nga i-fill up lang nato na naton mga information hindi nga form online nga aton mada-download. Ngan kahuman ito dida may aday papadarahay mo nga confirmation message sa imo ngan isurat lagi hapon ini i-confirm ay mo confirmation code nga dito ma-reply imo mamaya ada ka na QR code nga din nga QR code pwede mo na ini download dida mo mga cellphone o kaya imo ini photocopy. Pwede pa ikaduha nga option para kita makapagrehistro aton mga barangay kung wala kita mga telepono, kato lang kita mga authorized nga mga barangay personnel o LGU. Kato kita aton mga barangay nga di na natin makikita ang mga authorized personnel nga maghatag aton mga form para kita makarehistro. Nga di hiranan maghatag imo QR card nga di kang haera pag-download o pag-rehistro mo mga internet. So ang mga gawasan Tacloban, mga residency, pwede ka mo mag-rehistro mga checkpoint o kaya via online. And tanan nga mga information nga kinanglan i-download lang niyo at i-jot down niyo. Dire pwede gamiton ang scan card hinduwa ka tao nga magamit kundi ang scan card o QR code gamit lang usa ka tawo pero pwede ang duha exclusive lang ini para hira. So no QR code o no scan card no entry ang mga establishmento nga aton susundan may mga may mga QR reader ang mga portahan ang mga establishmento ang gobyerno, business establishment, mga kasimbahanan nga atong kakadtuan nagkikinanglan inihin mga QR code o barcode para sa mga border checkpoint, sa mga airport, sa mga government agencies nga atong kakatuan nagre-require rin QR code para kita makasulod mga establishment hindi nga mga designated mga QR code reader. So mga kasimbahanan o iba-iba nga mga establishment ini para mamaya ada kita maayos sistema nga pag contact tracing. Ang mga tao nga confirm nga may dahera positive dira probable nga positive ra madali lahira matrace nga madali ma-download anira mga information kung hino man anira mga nakasalamuha o mga nakaupod madali ang pag-contact hayra pinagi SMS o mga messages ngan madali lot ma-disinfect ang mga establishment nga agian ini nga COVID ngan ang mga positive madali ra matres ini ang bag-o nga contact tracing
Siladhan Tacloban. Ini LD Adona nagsisiring salamat ang iyong pagpamati. Ayaw nga limot pag-subscribe, nga pagpindot ito nga notification bell. God bless